Allillaku, imanollataq kaykaayanki? Kananqa huk willakuyta wiyarishun. Markantsikchaw alli kawakunapaq. Haka atuqwan. Huk shumaq shipashshi chakwan mamallanwan qichwa wasinchaw taaranaq. Payshi mamanwan qichwa markanchaw allaapa shumaq ashmankunata waatakur kawakuyaanaq. Chayshi waatakuyanqan ashmakunapaq wasi waqtanchaw huk qinchata rurayaanaq. Chaychawshi chakwanqa allaapa piñar yarpachakushqa. Chayna shipash wawanqa mamanta aqashqata rikarna nishqa: "Mamay, huk tuqllata churashun. Chaywanmi pipis qinchanchikta suqaqta charishun". Chaynaw shipash ninqannaw rurayashqa. Chayshi paqaspa huk urqu haka tuqllaman ishkishqa kanaq. Manashi chaypita imanawpis yarquyta atinashqatsu. Wakpa kaypa pintir sutarpis manashi yarqushqanatsu. Kanan nachi mikuyaamanqapis. Allaw ñuqalla, kaypaqchi kawallarqaa. Nir allaapa yarpachakur waqarillashqa. Chayshi paqaspa huk urqu haka chaynaw pasaypa llakishqa kaykaptin, huk atuq yurirkur hakata tuqllachaw rikaykur allaapa asipashqa: "Wawqillay" nir, "¿Imanirtaq kaychaw kaykanki shay? Asinaarachimankitaq, wawqi" nir pachantapis ashpipar asipashqa. Chayna hakaqa nishqa: Chay chakwasmi chinanwan kasakunaata munan. Ñuqaqa manami munaatsu. Nir llullakushqa. Manaqa qamku wamranta munapanki, yaw? Tapushqa. Chayna atuqqa tuqllaman kikin yaykuyta munashqa. "Ñuqami mashan kayta munaa" nir. Chayna hakaqa nishqa: Qam munarqa yaykamuy. Chaynaw atuq chayman churakashqa. Chaynaw kaykaptinshi pacha waraaramunaq, pishqukunapis waqapaakuyaanaq. Atuqqa allaapa kushi kushi "Mashanmi kaa, mashanmi kaa" nir chakwanta shuyarashqa. Chaynaw kaykaptinshi chakwanqa atuqta tariykur qayapashqa: "¿Imataq kaychaw ruranki, asyaq atuq?" nir maqashqa. Chayna atuqqa nishqa: "Mashaykimi kaa, mashaykimi kaa". Chayna chakwanqa pasaypa ahar atuqtaqa qiruwan maqar qarqushqa. Chaypitana atuqqa alli maqaytukushqa pasaypa piñashqa urqu hakata mikunanpaq ashiq aywashqa. Chayllam chay kay willakuyninchik. Yapaynachi tinkurishun. Aywalla.